Bagi amak baminantu balikan sofa joku lambu ale lantai lapia bilu dulan mari kacoran tiga pintu ale lantai lapia bilu dulan mari kacoran tiga pintu bue ale centang tangguang mak 7 hari dalam seminggu undang sado orang di kampung tulak jo jariang jo gulai paku undang sado orang di kampung tulak jo jariang jo gulai paku usakalah awak jo orang bulan madu pai kajapang ko abi tiket kapatabang balik kurici si kapaloyang usakalah awak jo urang bulan madu pai kajapang ko abi tiket kapatabang balik kurici si kapaloyang awak si anu kato urang mamak lare ayahku damang sagalo gadai Allah di pabang para karam biajo para pisang sagalo gadai Allah di pabang para karam biajo para pisang tangguang mak 7 hari dalam seminggu undang sado orang di kampung tulak jo jariang jo gulai paku undang sado orang di kampung tulak jo jariang jo gulai paku usakalah awak jo urang bulan madu kajapang ko abi tiket kapatabang balik kurici si kapaloyang usakalah awak jo urang bulan madu pai kajapang ko abi tiket kapatabang balik kurici si kapaloyang awak si anu kato urang mamak lare ayahku damang sagalo gadai Allah di pabang para karam biajo para pisang sagalo gadai